Question swngthai wngkha chwng government no, chwng Tiprasa rok. Tini haio chwng nugwi manwi tongo Bisramganj ni kaisa area no twiwi no Nogor Panchayat khainai hwnwi no. Mane Nogor Panchayat khaini thangkheno tamo khainai jaga no kaisa general ma khainai. Hwnkhe general khaini thangkha hwnkhe no kaisa ADC no general khaini thangkha mane no tama wngnai state government puila swkang notification ma rok ranai. Boni pore ADC government bono approval ma khainai. Boni pore si governor o thangnai. Governor ni pore si omo implement khaiwi mannai. Khe kwnwi kwcharo tongo. State government si omo hai khe jodi ADC no jodi kaisa nogor panchayat mane municipal council ni chestikon kaisa suta town, small town kaisa khayani nogor panchayat khaini thangwi tongha hwnkhe no state government no ADC ni approval manya hwnkhe borok bai khe bo obono nogor panchayat mane general jaga khaiwi mannai. Oro jaga state ni, oro jaga o ADC ni yago tongo, ADC bo bono bai kheno approval roi man. Tani ro omo kaisa question swngthai wngo, state government jodi omo hai wngwi tong phano, tani ADC le obono approval roro. Bobo kaisa belai no chwng Tiprasa rok swngthai wngwi tongo. Tei kaisa hwnkhe no nogor panchayat tamo kaisa small town khe municipal ni bo phaiwi kwrwngjak tongo. Hwnkhe omo hai kheno jodi ADC bisingno twiwi no jodi town swnani thangkha hwnkhe no tani ADC Urban Act swnamwi khaimanya de? Like tabuk naikha hwnkhe no chwng nugwi mano Assam rogo tabuk Haflong rok Dimasa ni ADC o Haflong rok hi town swnamjak tongwi tongo. Ta Kokrajhar nugwi tongo, Bodoland ni, tei Meghalaya bo nugwi tongo chwng, tabuk Shillong hundi, yang Garo Hills ni Tura hundi, borok bo tamo ADC mangno, phiya ba borok hwnkhe no kaisa city town khaiwi tongo. Kini ADC bisingo phano si town swnamwi tongo. Hwnkhe tangwi chini le swnamwi manya wng, tangwi le Haflong hai khe swnamwi manya wng chini bo town. Age o jodi town swnamjakya hinde, chini oro jaga o je ADC, TTADC o bo khaiwi manya wng twma, khaiwi bo act swnamwi manya de twma. ADC Urban Development Act phano, ADC Urban Act phano swnamwi khaiwi manya de twma. Bo bo muchukha hwnkhe no, state government muchukha hwnkhe no, proposal rwui no, omo hai khaiwi no, act swnamwi no, khailaiwi mannai no hinma tongo. Tani hwnkhe no Assam o se khaiwi manno, Meghalaya o se khaiwi manno, hwnkhe no Tripura o bo khaiwi mannai na. Age o jodi thik ni ADC area bising town kwrwi hwn phano, tabuk kwtal act swnamwi oro bo kaisa no Urban Act swnamwi, mane chwng tani ADC no chwng narwgwi tong ba, ADC tang ba chini tribal mane chwng Tiprasa rokni kaisa land save wngnai je reservation wngnai jani bang chwng ADC khaiwi tongo. Hwnkhe no bo hai kheno town bo swnamdi, town bo swnamdi, tei ADC government ni oro bo o land tongnai jar je general khai yoknai jar kheno act swnamwi khai mannai hai ma tongo jodi muchukha hwnkhe no.